بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа, вежарий, вай ладаме, мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара «Мавъизатун-ниса», зударшна хьехам цӀе йолу, Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадр яздина ду хӀара. Тахана вай хӀокху жайни тӀера деша долуш долчу декъехь цо вайна дуьйцур ду фитнатун-нисаи, зударшкара долуш долу фитна а, ва дарарул ихтилати, зударий буй уьш а божаршна юкъа йолу лелар фитна а, зе а. Зударшкара долуш долу фитна, зударий божаршна юккъехь лелча хуьлуш долу зе а. Инна динал исламийял хьаниф, цӀеначу ислам дино, нийса долчу, бакъдолчу ислам дино, битавжихатихи садидати, шен нийсачу хьехаршца, ва иршадатихил хьамидати, шен хастамечу весеташца, санал маръатал муслимата, бусулба зуда ларйина-кх. Ва хьафиза лаха шарафаха ва караматаха, ислам дино оцу зудчун сий лардина, хьурмат лардина. Ва такаффала лаха биӀиззиха ва саӀадатиха, ислам дин юкъара а хилла, гарант хилла оцу зудчунна ирс лардан, оцу зудчун сий лардан. Ва такаффала боху юкъахӀоьттина боху ду, ислам дин юкъахӀоьттина ду оцу зудчун сий лардан, ирс лардан. Ва хӀаййаъа лаха асбабал Ӏайшил хӀаниъ. Ислам дино оцу зудчунна аьхначу дахаран бахьанаш нисдина. БаӀидан Ӏан маватӀинир рияби вал фитани ваш шарри вал фасад. И зуда гена а йоккхуш, ларъеш, шеко йолчу меттигашха а, фитнечу агӀонашха а, вочу, бохамечу агӀонашха а. Ва хӀаза куллуху мин рахьматиллахӀи джалла ва Ӏала биӀибадихӀи. ХӀара дерриге а сийлахь везачу АллахӀа шен лайшах бина къинхетам бу. Хьайсу анзала лахӀум шариӀатахӀу, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа шен шариӀат доссийна шен лайшна, насихьатан лахӀум, царна диканиг хьоьхуш, ва муслихьатан лифасадихӀим, церан талхар тодеш долу, ва мукъаввиматан лиӀвижажихӀим, церан гомалш нисъеш долу, ва мутакаффилатан бисаӀадатихӀим, уьш ирсе хилийта юкъара хуьлуш долу. Ва мин залика ма шараӀахӀу АллахӀу табарака ва таӀала. Оцу юкъадогӀуш ду хьуна сийлахь везий, беркате волчу АллахӀа шен лайшна шен шариӀатехь дӀа а даийтина тӀедехкина долу минат тадабирил Ӏазима, даккхийра лело дезаш долу хӀуманаш, вал ижраат ал-къавима, нийса лело дезаш долу барамаш. Мегаш дуй? Сийлахь везачу АллахӀа шен къинхетам бина, шен лайшна шен шариӀатехь даийтина ду даккхийра лело дезаш хӀуманаш, вежарий. Цхьа нийса а долуш долу барамаш буй, уьш а баийтина цо. Нагахь санна и даккхийра лело дезаш долу хӀуманаш оцу шарӀехь билгалдина ду. И нийса барамаш бусулба наха леладо-кх, аллати такътаӀу дабирал фитнати байнар риджали ван ниса. Оцу барамаша, оцу лело дезаш долу хӀуманаша божаршна а, зударшна а юккъехь долу фитнаш дуй, церан тӀаьхье хадийна дӀайоккхур ю. Ва туӀину Ӏала ижтинабил мубикъат. Оцу барамаша гӀо дийр ду хӀаллаквеш болчу къиношах ларвала, вал буӀди Ӏанил фавахьишил мухӀликати. Цара гӀо дийр ду хӀаллакбеш долу боьхаллашех царех гена довла, рахьматан минхӀу бихӀим. Иза АллахӀа шен лайшах бина къинхетам бу. ХӀунда? Ва сиянатан ли аӀрадихӀим, церан сийнаш лардархьама, ва хьимаятан лахӀум, уьш Ӏалашбархьама а даийтина ду и шариӀат, и шарӀан барамаш, мин хизйид дунья, дуьненан сийсазлонех а, ва Ӏазабил ахирати, эхартан Ӏазапах. Вал маръатул муслимату таӀишу фи канафил ислами. Зуда, бусулба зуда, яха езаш ю ислам динан Ӏуьналлехь. Ва фи давъи тавжихатихӀи, ислам дино дина долу хьехарш дуй, цаьрга хьаьжжина яха езаш ю и зуда. Ва адабихӀил Ӏизами. Исламан ладаме оьздангаллаш юй, цаьрга хьаьжжина яха езаш ю иза, Ӏайшатан хӀаниатан, аьхначу, тамехьчу дахарехь. МилъухӀа ссаӀадату, тӀаккха цуьнан и дахар ирсах дуьзна хир ду, вал Ӏиззу, сийлаллех дуьзна хир ду, ват тумаънина, синтемах дуьзна хир ду, вар рифӀа фид дунья вал ахира, дуьненахь, эхартехь лакхара хир ду. Дика ду. Иштта долуш долу дахар дуй? ШиӀарухӀа, цунна оьшуш дерг хӀун ду? Оцу кепара. Зуда сийлахь хила, тӀаккха зуда ирсе хила, дуьненахь, эхартахь цуьнан меттиг лакхара хила, шиӀарухӀа, цунна оьшуш дерг, ас-ситру вал Ӏафаф, цо шен дегӀан меженаш дӀакъовлар ду, оьзда лелар ду. Ва дисарухӀа, иштта долуш долу дахар дуй? Цунна тӀехула тӀекхуллуш долу духар ат-тухӀру ва ззака, цӀоналла ю. Ва раятухӀа, иштта ирсах дуьзна долчу дахарийн байракх ишаӀатул адаби, оьздангалла яржор ду, ва тасбитил ахлакъ, гӀиллакхаш чӀагӀдар ду. Ва гӀаятухӀа, иштта дуьззина долчу ирсе дахарийн Ӏалашо сиянатуш шарафи, сийлалла ю иза ларъяр ду, ва хьимаятил фадила, дикалла Ӏалашъяр ду. Нагахь санна оцу кепара шен дегӀан меженаш хьулйина, оьзда а йолуш, хаза цӀоналла а ларъеш, гӀиллакх, оьздангалла а даржадеш, шен сий лардеш, шен дикалла еш зуда дӀайодахь, وستبقى المرأة المسلمة, бусулба зуда хаддаза лаьттар ю хьуна, رفيعة الجانب, шен агӀо лекхар йолуш, عزيزة المنال, тӀекхача хала а долуш, صينة الأخلاق, шен гӀиллакхаш лардеш йолуш, ما دامت متمسكة بدينها, иза шен дин лардеш, шен динна тӀехь йозуш хилчхьана, محافظة على أوامر ربها, шен Делан омранаш и лардеш хилчхьана, مطيعة لنبيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, шен пайхамар АллахӀан элча вуй, цунна и муьтӀахь хилчхьана, مسلمة وجهها لله, шен юьхь АллахӀан муьтӀахь йина и хилчхьана, مذعنة لشرعه وحكمه, оцу АллахӀан шарӀанна, хьукманна кӀелсеца и зуда хилчхьана, قائمة بحقوق الإسلام وواجباته وآدابه العظام, и зуда исламан хьакъаш кхочушдеш, цуьнан ваджибаш кхочушдеш хилчхьана, исламан даккхий, лараме оьздангаллаш и ларъеш хилчхьана, بكل راحة, чӀогӀа паргӀата, وثقة, тешамца, واطمئنان, синтемца иштта дӀаяха еза иза. غير ملتفتة إلى الهمل من الناس. Бала боцуш болу, цхьа а хӀуманна терго йоцуш болу нах буй, церан тидо яц а еза цо, терго яц а еза цо, من دعاة الفاحشة والفتنة. Нах боьхалле кхойкхуш болу, нах фитне кхойкхуш болу нах буй, церан терго яц а еза цо. Церан терго ца еш, иштта лакхахь билгалдина вай ма-хиллара, АллахӀан муьтӀахь йолуш дӀаяха еза и, لتنال بذلك السعادة. Иштта АллахӀан муьтӀахь хиларца ирсе кхачархьама, шена ирс даккхархьама. والراحة في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь шена паргӀато юй, и яккхархьама. وتنال الثواب العظيم, шена боккха мел баккхархьама. والأجر الجزيل, шена йоккха ял кечъярхьама, يوم لقاء الله تبارك وتعالى, сийлахь везий беркатечу АллахӀан дуьхьал кхета езар йолчу денна. وقد جاء في الإسلام ما يدل, ислам динехь билгалдина ду, على أن الفتنة بالنساء إذا وقعت, нагахь санна зударийн фитан дӀадолалахь, зударийн фитан даржа долалахь, يترتب عليها من المفاسد, цунах схьадовлуш дукха бохамаш хилар, والمضار, цунах схьадовлуш дукха зенаш хилар, ما لا يدرك مداه, церан барам хуур боцуш, ولا تحمد عقباه, церан тӀаьхье хастаме а хир йоцуш. Яъни ислам дино билгалдина ду, зударийн фитан дац, и даржа доладелча, цунна тӀаьхье муха хуьлу, мел бохамаш хуьлу, мел зенаш хуьлу, чаккхе йоцуш, йист йоцуш даккхий зенаш, бохамаш хуьлу. ТӀаьхье хастаме йоцу тӀаьхье хуьлу. ولهذا خافها النبي صلى الله عليه وسلم على أمته خوفا عظيما. Цундела сагатдина-кх вай пайхамара, цундела кхийна-кх вай пайхамар, чӀогӀа а кхоьруш, оцу зудчуьнгара шен умматан дер долу фитан дуй цунах. وحذر صلوات الله وسلامه عليه كثيرا من مغبتها. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ларло баьхна-кх вай оцу зударийн фитан дацара цунна тӀаьхьалонех, وسوء عاقبتها, цунах хуьлуш долчу хӀуманах ларло баьхна-кх. ХӀунда баьхна? نصحا للأمة, умматан дика лууш, уммат лардархьама баьхна. ومعذرة في بيان دين الله تبارك وتعالى, цхьа а бехказло ца юьтуш, сийлахь везий беркате волчу АллахӀан дин дуй, иза нахана дӀакхеторхьама, довзийтархьама ларло баьхна цо. ولقد كان عليه الصلاة والسلام معلما أمينا. Баккъала а пайхамар чӀогӀа тешаме хьехархо хилла ву, وناصحا مشفقا, дог лозуш хьехар деш хилла ву иза. فما ترك خيرا, цундела пайхамара цхьа а дика хӀума ца дитина хьуна, إلا دل الأمة عليه, шен умматан и дика хӀума билгалдиний бен. ولا شرا, цхьа а вон хӀума ца дитина хьуна цо, إلا حذرها منه, шен уммате цунах ларло алаза. روى البخاري ومسلم من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنه قال. Имам Бухарис а, имам Муслима а шайшин жайни чохь далийна Усама ибн Зайд дийцина хьадис ду: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. Шел тӀаьхьа ша стегаршна зударшла а бохаме цхьа а фитан дуьтуш ма дац. Зударий санна зене фитан цхьа а дуьтуш ма дац ша божаршна, стегаршна. Цо гойту вайна уггаре а стегаршна зене дерг зударийн фитан хилар. وروى مسلم في صحيحه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Иштта имам Муслима шен Сахьихь цӀе йолу жайни чохь далийна хьадис ду, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: اتقوا الدنيا, верийлаш, дуьненах ларлолаш, хӀокху дуьненах кхералаш, واتقوا النساء, верийлаш, зударех ларлолаш, зударшах кхералаш. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Бану Исраилашна юкъахь уьш динах бохош дуьххьара даьржина долу фитна, дуьххьара доладелла долу фитна зударий бахьанехь доладелла дара шуна. والأحاديث عن نبينا صلوات الله وسلامه عليه كثيرة جدا في هذا الباب العظيم. Вай пайхамарегара, Делера салават-салам хуьлийла цунна, хӀокху вай дуьйцуш долчу Коьрта хӀуманна хьокъехь хьадаьхкина хьадисаш чӀогӀа дукха ду. ЧӀогӀа дукха хьадисаш хьадаьхкина вай пайхамарера зударшах, зударийн фитнех ларло аьлла. ХӀунда дийцина ду оццул дукха хьадисаш аьлча, صيانة للمجتمع والأمة. Бусулбанийн юкъаралла а, уммат а лардархьама дийцина ду уьш оццул дукха. ومحافظة على المرأة, зуда Ӏалашъярхьама дийцина ду, ورعاية لها, зудчун дола дархьама дийцина ду уьш оццул дукха хьадисаш. وهذه الأحاديث وغيرها مما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀинца вай дешна хилла долу хьадисаш а, вай дешна а доцуш, зударийн фитнах лаьцна Делан элчано дийцина долу кхидолу хьадисаш дуй, تعد بحق, ма-дарра аьлча и хьадисаш, صمام أمان, тешаме тӀус бу хьуна. Безопасность юй, цунна дуьхьал хӀоттош пен бу хьуна. للمرأة, зудчунна, ولبيتها, зудчун хӀусамна, ولمجتمعها بأسره, зудчун шена юкъахь ехаш йолу ерриге юкъараллина. من أن تحل به الرذيلة, оцу обществон юкъа боьхалла юй, и ца яржийта дийцина хьадисаш ду хьуна уьш. أو أن ينتشر فيه الشر والفساد, оцу обществон юкъе вониг а, телхина дерг ца даржийтархьама дийцина хьадисаш ду хьуна уьш. Яъни, вуьшта аьлча, хӀинца и хьадисаш дацара, хӀинца ахь тӀус тӀетоьхча, фитан дӀакъовла, масала, шишан чуьра ахь бахьа баьхьа тӀус тӀетоьхча, цхьа хӀума эр ца йолу оцу чуьра. Оцу кеппара и пайхамар дийцина долу и хьадисаш дацара, уьш тӀус бу баха цо, фитан дӀакъовлуш болу тӀус бу иза. И тӀус а, и тешаме тӀус бу иза, шена зудчунна а, зудчун хӀусаманна а, зудчун шена юкъахь ехаш йолу обществонна а тешаме тӀус бу иза. И тӀус тӀетоьхна латтош мел бу, оцу обществон юкъа, оцу зудчун хӀусамехь, оцу зудчун шена тӀехь боьхалла а яржар яц, вониг а даржар дац. فإن المرأة متى ما تمسكت بتعاليم الإسلام. Зуда ислам динан ахкамашна тӀехь йолуш елахь, бусулба динан ахкамаш нагахь санна зудчо лардеш делахь, хӀун хир ду? سعدت في الدنيا والآخرة. И зуда ирсе хир ю, дуьнен чохь хир ю, эхартахь хир ю. وساعدت في بناء مجتمع قوي. Цул сов, нагахь санна исламан ахкамаш оцу зудчо лардеш хилахь, цо лоруш дерг доккха дакъа а ду онда общество кхолларна тӀехь. متماسك نزيه, цӀена а йолуш, бертахь а йолуш йолу общество кхолларна тӀехь гӀо деш ю иза. مليء بالطهر والعفاف, цӀоналлех, оьздангаллех юьзна йолу общество хуьлуш гӀо деш ю иза. وإن تخلت عن هذه التعاليم, амма нагахь санна зуда юй иза исламан ахкамаш дӀа а тесна лелахь, исламан ахкамаш лар ца деш лелахь, تردت في مهاوي الرذيلة, и зуда боьхаллин боьрдах гӀур ю. Боьхаллин боьрдах гӀур ю иза. وسقطت في عمأة الفساد, бохаман хоттам чу южур ю иза. وفقدت كرامتها ومكانتها ومنزلتها الرفيعة. ТӀаккха и зуда ер ю, шен сийлаллех ер ю иза, шен дикаллех ер ю иза, шен лакхарчу меттигех ер ю иза. فإنها إن تلوثت بالرذيلة. Нагахь санна и зуда исламан ахкамаш лар ца дина, иза боьхаллица и бехлахь, جلبت العار, оцу зудчо эхь дохьур ду-кх шена, хьаял, والشنار, яъни оцу зудчо, جلبت العار والشنار, оцу зудчо эхь дохьур ду, оцу зудчо сий дойур ду, لنفسها, шен, وأهلها, шен доьзале, وقرابتها, шен гергарчу нехан. Массарна эхь дохьур ду цо. ونكست رؤوسهم, шайн гергарчу нехан кортош охьатаӀор ду цо. وحطت من أقدارهم بين الناس, шен гергарчу нехан сий дожор ду цо нахана хьалха. وإن حملت من ذلك, амма нагахь санна и боьхачу новкъа яьлла и зуда берах хилахь, فقتلت ولدها, тӀаккха нахала ца яла аьлла ша дина долу и бер цо дехьа, جمعت بين القتل والزنا. Адам дийна а хир ю иза, нахаца лелла а хир ю, ши хӀума цхьаьна кхетар ду цуьнан. وإن أدخلته على زوجها أو أهلها, нагахь санна нахана вина доьзалхо, цо шен хӀусам чу валавахь, шен доьзална цо юкъа валавахь, أدخلت عليهم أجنبيا ليس منهم, царех доцуш долу хийра адам чу далийна хир ду цо. يخلو بهم, ша Ӏийр ю иза цуьнца, цуьнан йоӀар а Ӏийр бу цуьнца, шен а буьйлуш, шайн ваша хӀума ечу иза. ويرثهم, цо церан ирс оьцур ду, وينسب إليهم, и бер церан ду бохуш а, церан тӀаьхьенах ду бохуш дуьйцур ду. وليس منهم إلى غير ذلك من, ткъа и бер царех ма даций, церан ирсан дакъа кхочуш ма даций цунна, إلى غير ذلك من المفاسد. Зуда исламан ахкамаш лар ца деш боьхалле чу йодахь хуьлуш болу бохамаш бу, уьш доцуш кхин дукха ду. Мегар дуй? ومن يتأمل التاريخ على طول مداه. Оцу еха, хӀо дуьнен чохь хилла долу истори, оцунна адамо ойла йича, хӀо дуьнен чохь хилла долу дахарш дуй, церан ойла йича, يجد أن من أكبر أسباب انهيار الحضارات. Адаман билгалдолу, хӀо дуьнен чуьра цивилизацеш яцара, и йохаре уггаре доккха бахьана. وتفكك المجتمعات, обществош юй, уьш кескашка екъаяларе уггар доккха бахьана. وتحلل الأخلاق, гӀиллакхаш талхаре уггар доккха бахьана. وفساد القيم, мехаллаш, деза хӀуманаш дацара, уьш дохаре уггар коьрта бахьана. وفشو الجريمة, зуламаш даржаре уггар коьрта бахьана хилар билгалдолу, هو تبرج المرأة, зуда ерзина ялар. Зуда ерзина яларо зуламаш даржадо, сийлаллаш йойо, гӀиллакх-оьздангалла дӀайоккху, обществош хӀаллакйо. ومخالطتها للرجال. Иштта зуда стегаршна юкъайовла леларо до иза. ومبالغتها في الزينة والاختلاط. Иштта зуда юй иза божаршна юкъайовла леларна тӀехь, кечъяларна тӀехь сов йийлар дуй, оцо иза бохамаш бо. وخلوتها مع الأجانب. Хийра божаршца и ша лелар дуй, оцо дохьу и бохамаш. وارتيادها للمنتديات والمجالس العامة. Иштта и зуда бес-бесара клубаш яцара, циге эхар ву а, юкъараллин гуламашкахь и зуда дакъа лоцуш хиларо дохьуш ду и бохамаш. وهي في أتم زينة. ТӀаккха гуламашка а, клубашка а ма лела зударий. في أتم زينة, гуттар а чӀогӀа кечлой. وأبهى تجمل, чӀогӀа кечлой. Мегар дуй. И зуда кечъелла, тӀехаза Ӏаж йогӀуш йолу хӀума а тоьхна, къегина духарш а доьхна, клубаш хилча, гуламашкахула и лелаш хилча, божаршна юкъайовла и лелаш хилча, тӀаккха шен меженаш а Ӏехош и лелаш хилча, иза уггар доккха зулам, уггаре телхина хӀума, оьздангалла дӀайоккхуш хӀума ду иза, обществош йохош хӀума ду иза. Историяхь оцу балхо йохийна ерриге уггар доккха бахьана дуй, обществош талхийний, оьздангалла дӀаяьккхиний, цӀаналла дӀаяьккхиний долу уггаре даккхий бахьанаш дуй. قال العلامة ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀараваьллачу Ӏелам стага Ибнул Къаййим боху: ولا ريب أن تمكين النساء من اختلاطهن بالرجال. Цхьа а шеко йоцуш, зударшна стегаршна юкъа баха, стегаршна юкъа лела аьтту бар дуй, аьтту битар дуй царна. أصل كل بلية وشر. Массо а баланий а, массо а вочу хӀуманий бух бу хьуна, центр ю хьуна, хьост ду хьуна бохаман. وهو من أعظم أسباب نزول العقوبات العامة. Массарна тӀе цхьатера Ӏазапаш дуьсуш долу бахьанашла уггаре доккха бахьана ду хьуна. كما أنه من أعظم أسباب فساد أمور العامة والخاصة. Массо а нехан а, хӀора адамийн шен-шен а гӀуллакхаш талха а телхина духуш долу бахьанашла уггаре доккха бахьана ду хьуна. واختلاط الرجال بالنساء, зударий стегаршна юкъайовла лелар дуй, سبب لكثرة الفواحش والزنا, нахаца лелар а, бохамаш а сов долуш, дебаш долу бахьана ду. وهو من أسباب الموت العام والطواعين المتصلة. Иза хаддаза де Ӏаьржа уьнаш дуьсуш а, юкъара адам дуккхий даларна тӀе хуьттуш долу бахьанашах, адамаш хӀаллакьхуьлуш долу бахьанашах бахьана ду иза. انتهى كلامه رحمه الله. ХӀоккхахь чекхдели Ибнул Къаййиман къамел. والإسلام لم يفرض على المرأة الحجاب. Ислам дино зудчун хьиджаб тӀе йоьхна ма яц. ولم يمنعها من تلك الأمور. И вай лакхахь дагардина долу эхье хӀумаш дуй, царех ислам дино зуда сецийна, юхайиттина ма яц, إلا ليصونها عن الابتذال. И зуда ларъярхьама а бен. Буьйхаллех. И зуда буьйхаллех ларъярхьама а бен. وليحميها من التعرض للريبة والفحش. Оцу зудчун хьокъехь шеконе ойланаш хиларх а, иза хьарам некъ лелош ю, нахаца лелаш ю бохуш долчу хӀуманах и Ӏалашъярхьама а бен тӀедиллина ма дац иза ислам дино. وليمنعها من الوقوع في الجريمة والفساد. Оцу зудчуьнгара бохамаш ца бийлийтархьама а, зуламаш ца дийлийтархьама а бен тӀедиллина ма дац ислам дино цунна хьиджаб лелаяр. وليكسوها بذلك. Ислам дино зудчун хьиджаб лелаяр тӀедиллина, хӀунда тӀедиллина? Оцу зудчунна тӀедогӀархьама حلة التقوى والطهارة والعفاف, цӀоналлий, оьздангаллий, Делах кхерарий духар оцу зудчунна тӀедогӀархьама. وسد بذلك كل ذريعة. Ислам дино зудчун шен меженаш, шен дегӀ дӀахьулде олучу хенахь, массо а некъ дӀакъовлуш тӀедиллина ду цо цунна, хӀун некъ дӀакъовлуш? تفضي إلى الفاحشة, нахаца леларний, боьха леларний, хьарам хӀумаш дац, уьш лелорний тӀекхачош долу дерриге некъаш дӀакъовлархьама тӀедиллина ду цунна духар лелар. Хьайал, يقول الله تعالى, сийлахьчу АллахӀа боху Къуръан чохь: وقرن في بيوتكن, шайн хӀусамашкахь совца, зударшка бохуш ду-кх. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, хьалха жехӀил заманахь санна шайн меженаш гойтуш дацара, меженаш Ӏехош ма лела. ويقول تبارك وتعالى, сийлахь, везий, беркатечу АллахӀа кхечу аятехь боху: وإذا سألتموهن متاعا, шаьш цаьрга цхьа хӀума, зударшка цхьа хӀума йоьхучу хенахь, فاسألوهن من وراء حجاب, дуьхьалонна тӀехьара еха цаьрга. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Иштта цӀена хир ду шуна шун дегнашна а, церан дегнашна а. ويقول تبارك وتعالى, сийлахь, везий, беркате волчу АллахӀа боху, вай хьуна аяташкахь, боьрша стаганний зудчунний юкъе дозанаш ду хӀиттош АллахӀа массо а хӀуманна тӀехь. ХӀунда фитнах уьш ларбан. وقل للمؤمنات, ахьа ала муъмин зударшка, يغضضن من أبصارهن, шайн бӀаьргаш охьахьовсаде, шайн бӀаьргаш ларде, ويحفظن فروجهن, шайн Ӏавраташ, бехке меттигаш ларъе, ولا يبدين زينتهن, шайн хазаллаш божаршна гойтуш гуча а ма яха, إلا ما ظهر منها, тӀехула гуш долу духар бен. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Шайн тӀехула тӀетосуш йолу хӀума яц, иза дерриге дегӀ дӀа а къовлуш, шайн качанаш, кхин йолу меттигаш юй, божаршна гайта ца гайта, кхоччуш ерг меттигаш дӀа а лоцуш, тӀейоха шайн тӀекховлуш йолу хӀумаш, тӀетосуш йолу хӀумаш. ويقول الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: يا أيها النبي, хӀай пайхамар, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين, ахьа ала хьайн зудашка а, хьайн йоӀашка а, муъминийн зудашка а, يدنين عليهن من جلابيبهن, шайн тӀекхуллучун царний шайн дерриге догӀмаш дӀахьулде. ذلك أدنى أن يعرفن, иштта дика къасталур бу уьш лайшха. فلا يؤذين, цхьаммо а новкъарло ца яа гӀоле ду иза. وكان الله غفورا رحيما, АллахӀ гечдеш ву, къинхетам беш ву. وقال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: فلا تخضعن بالقول, зудашка бохуш ду хӀара. Шайн къамелашкахь коча ма хилалаш хийра божарш царний, кӀеда къамелаш ма делаш хийра божарш царний, экам къамелаш ма делаш божарш царний. فيطمع الذي في قلبه مرض, тӀаккха шен даг чохь цамгар йолуш волчо вочу хӀумане сатосур ду шуна. وقلن قولا معروفا, дика дош ала. وروى الترمذي في جامعه, имам Тирмизис шен ЖамиӀ жайни чохь дийцина хьадис ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, пайхамар элира аьлла: المرأة عورة, баккъала а зуда Ӏаврат ду шуна. Ӏаврат ду иза. فإذا خرجت استشرفها الشيطان, и зуда нахана юкъа яьлча, шайтӀано и зуда божарийн бӀаьргаш чохь хазъеш ю шуна, цаьршинна юкъе фитан даийтархьама. ومعنى استشرفها الشيطان, шайтӀано и зуда хазъеш ю бохучун, ай, маьӀна хӀун ду аьлча, جعلها غرضا له. ШайтӀано и зуда шен, зудчух шен Ӏалашо йо цо, зудчух шен цел йо цо, и зуда нахана юкъа яьлча, хӀунда, ليهيج من خلالها الفساد والشهوة. Оцу зудчуьнгахула карзахбаккхархьама бохаммий, божарийн дегӀан лаамаш, божарийн дегӀан лаамаш, бохамаш цуьнгахула карзахбоккхуш, шен Ӏалашо йо цо и. وعن أم حميد الساعدية رضي الله عنها أنها جاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت. ХӀокху хьадисе дика ладогӀалаш, ойла елаш кхунна. Умму Хьумайд ас-СаӀиди ю, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо пайхамар волчу еана аьлла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إني أحب الصلاة معك, баккъала а хьоьца ламаз дан лаьа шена аьлла. قال, элчано аьлла тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: قد علمت أنك تحبين الصلاة معي, суна хаьа, хьуна соьца ламаз дар дукха дезий. وصلاتك في بيتك خير لك, баккъала а хьайн цӀа чохь ахь деш долуш долу ламаз дуй, хьайн цӀа чохь, иза гӀоле ма ду хьуна, من صلاتك في حجرتك. Хьайн хӀусам чохь деш долчул, وصلاتك في بيتك خير لك من صلاتك في حجرتك. وصلاتك في حجرتك, хьайн чоь юй ахь хьайна билгалъяьккхина, эцу чохь ахь деш долу ламаз, خير من صلاتك في دارك. Хьайн кертахь ахь деш долу ламаз дуй, цул гӀоле ду. Керт йоккха ма юй. Хьайн кертахь деш долчу ламазал, хьайн чохь билгалъяьлла йолу хьайн чоь юй, оцу чохь ахь дина ламаз гӀоле ду. وصلاتك في دارك خير لك من صلاتك في مسجد قومك. Хьайн кертахь ахь дина долу ламаз хьуна гӀоле ду, хьайн къоман маьждиг ду, оцу чохь ахь дина долчу ламазал. وصلاتك في مسجد قومك خير لك من صلاتك في مسجدك. Хьайн къоман, хьайн куьпахь, хьайн нахана юкъахь дина долу маьждиг дуй, оцу чохь ахь дина долу ламаз хьуна гӀолехь ду хьуна, шен маьждиг чохь дина долчул. Мелла и зуда дӀахьулъеш, и зуда къайлайоккхуш ду-кх иза. Шен маьждиг чохь динчул гӀоле ду бах цуьнан уллехь долу маьждиг дуй, оцу чохь дина. Цо шен уьйтӀахь дина долчу ламазал гӀоле ду бах, цо шен цӀийно чохь дина долу ламаз. Цо шен цӀийно чохь динчул гӀоле ду бах, цуьнан шен комнате, шен къаьсттина оцу чохь дина долу ламаз. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрас дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира: خير صفوف الرجال أولها. Стегарий ламаз дан дӀахӀуьттучу хенахь уггаре дика лоруш болу могӀа хьалхара могӀа бу. Стегарий дӀахӀиттича уггаре дика а, беза а лоруш болу могӀа хьалхарниг бу. وشرها آخرها. Стегаршна уггаре вон могӀа ламаз дечу могӀаршха тӀаьххьалера могӀа бу. وخير صفوف النساء آخرها. Амма зударшна уггаре а ламаз дечу дика могӀа уггар тӀехьарниг бу. Зударшна юкъахь, божаршна юкъахь ца хилархьама, уггар тӀехьа хила беза уьш. وشرها أولها. Зударшна уггаре вон могӀа ламаз дечу хенахь дуьххьарлерниг бу. ХӀунда аьлча и хьалхара могӀаршка гӀиртича божаршна юкъа ма гӀерти. كل ذلك. И дерриге хӀунда дийцина ду пайхамар, عليه الصلاة والسلام? Дера ду, حفظا للمرأة, зуда ларъярхьама, من الاختلاط بالرجال, стегаршна юкъа йолу леларха, ومزاحمتهم, стегарий болу меттиг яц, оцу юкъе и хиларх, оцу юкъе и сецарх, оцу юкъе и кхачарх, и ларъярхьама. وهذا في حال العبادة والصلاة. Эццехь пайхамар дийцинарг, عليه الصلاة والسلام, Ӏибадат дечу хенахь дийцина ду шу, ламаз дечу хенахь дийцина хӀума ду цо иза. Яъни ламаз дечу хенахь цхьана зударий генахь хила беза стегаршна. Ламаз дечу хенахь, Ӏибадат дечу хенахь цхьана зударий гуттар уггаре тӀехьа хила беза стегаршна бохуш. التي يكون فيها المسلم أو المسلمة أبعد ما يكون عن وسوسة الشيطان وإغوائه. Яъни Ӏибадат дечу хенахь, ламаз дечу хенахь ларло баьхнарг, АллахӀа зударшка, пайхамар зударшка, стегаршна юкъе ца йохуш, шайтӀа дацара цо дагатуьйсуш йолу ойланашха, шайтӀано Ӏехорха, бусулба стаг, бусулба зуда уггаре генахь хуьлуш йолу меттиг, хьал и доллушехь, ламаз деш долу хьал, Ӏибадат деш долу хьал. فكيف إذن بالأمر في الأسواق والأماكن العامة والمنتديات؟ ТӀаккха зударийн хьал муха хир ду аьлла хета хьуна базаршкахь, юкъара меттигашкахь, клубашкахь, божарий, зударий вовшахкхеташ йолу меттигашкахь мел чӀогӀа ларъяла еза аьлла хета хьуна. Ӏибадат дечу хенахь, шайтӀан уггаре бусулба нах генахь хуьлуш йолу хан ю иза. ШайтӀано дагтуьйсуш йолу ойланаш а бусулба нах гуттар а цӀена хуьлу хан ю, оццехь цхьана ларло баьхна долчу. ولما دخلت على عائشة رضي الله عنها مولاتها وقالت لها. Ӏайшат яцара и йолчу чу еана, цо лай йолчу дӀахецна хилла йолу цхьа зуда. Цо аьлла: يا أم المؤمنين, хӀай муъминийн нана, طفت بالبيت سبعا, хьажийн цӀенна ворхӀ го боккхуш тӀаваф дича, аьлла цо. واستلمت الركن مرتين أو ثلاثا, шозза я кхузза, Ӏаьржа ду болу са бац, оцунах туька Ӏотта аьтто белира шен. Цунна тӀекхача аьтто белира шен, аьлла. قالت عائشة رضي الله عنها. ТӀаккха Ӏайшата аьлла: لا آجرك الله، لا آجرك الله. АллахӀ ял ма лойла хьуна, АллахӀ ял ма лойла хьуна. تدافعين الرجال. Стегаршна юккъе а гӀерташ, къийса а луш, оцу тӀекхача гӀиртина хьо. ХӀунда аьлча тӀулгана тӀекхача цигахь дуккха адам хуьлу, божаршна юккъе тӀекхача гӀиртина хьо оцу тӀулгана. ألا كبرت ومررت. Оцу стегаршна юккъе а ца гӀерташ, и тӀулга болу агӀо яц, оцунна хьо тӀекхаьчча, Аллаху акбар олуш тӀехъюьгӀуш, дӀа хӀунда ца йодура хьо? Цунна тӀекхача гӀерташ, оцу божаршна юккъе а ца гӀерташ. قالت لها ذلك, Ӏайшата и дешнаш аьлла оцу зудчуьнга, مع أنها في أشرف مكان. И тӀаваф дечу хенахь и зуда уггаре сийлахь йолчу меттехь хиллашехь а, وخير بقعة, лаьтта тӀехь уггаре езачу меттехь и зуда хиллашехь а, مكان طاعة, Далла муьтӀахь хуьлуш, Далла Ӏибадат деш йолу меттигехь и хиллашехь а, جوار الكعبة, вуьшта аьлча хьажийн цӀенна уллехь хилла ю-кх иза. Хьажийн цӀенна уллехь уггаре езачу меттехь йолчу зудчуьнга Ӏайшата и аьлла хилча, فكيف الأمر؟ Муха хир ду аьлла хета хьуна хьал, بمن تزاحم الرجال, стегаршна юккъе лелаш болу зударший, في الأسواق, базаршкахь, والأماكن العامة, юкъарчу меттигашкахь, والمنتديات, клубашкахь, وهي في كامل زينتها, оцу тӀе гуттар а чӀогӀа кечбелла бахана хуьлу хьуна оцу меттигашка, وأجمل حليتها, шайн хаза мел йолу хӀума тӀе а йоьхна, куц эцна бахана хуьлу хьуна, وأبهى تعطرها, шайн уггаре хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума яц, уггаре исбаьхьа хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тӀе а тоьхна бахана хуьлу хьуна, церан хьал муха хир ду аьлла хета хьуна. Кху тӀехь вай тахана дарс дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.